Hai guys, aku mau make up. Oke guys, kita ambil bedaknya dulu ya. Ini dia. Kita buka. Kita ambil ya. Kita cobain ya. Kita udah blend ya, guys. Kita baru pakai eyeliner. Apa yang namanya gak tahu guys. Ya sudah jadi, bagus banget. Pakai lipstick juga ya tadi. Oke, sudah ya. Bagus banget, tapi ini tuh kalau dipegang gak bakalan luntur.